Please kneel for for the prayer for Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, dai mi nasabotan asin na otob an sa imong kabotan na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mi na an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos an labi-labing pag-init kan kinaaban, huli ka ini naglalawig antig initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namomotan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasorog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvacion. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvacion. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvacion. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Tukaw tabian ka, boss. Sa liwa, Diyos marhay na hapon po sa indo mga tugang. Ngunyan, Martes, sa ordinaryong panahon. Ang sa tuya pong mass intentions iyo ang minasunod. Thanksgiving offered by the following: Cristina Fresha, Rachel Betis, Agnes Canyon, Marie Cris Lusitano, Mr. and Mrs. Henry Escandano, and also thanksgiving for love, peace, and blessings in business by Archie Berwega, for healing of Ray Lieva by Malen Ahoro, for the eternal repose of the following souls: for Edmundo by Miraflor family, for Clara by Esther Dita, for Higino and all souls by Mata family, for Rodolfo by Amelia Lumabi, for Melvin and Dante by Raquel, for Arnel by Mr. and Mrs. Kua and family, for Joey by Gemma Gasilang, for Rodolfo by Trillanes family, for Ramon by Fred de Belen, for Aurelio Sr. by Mr. and Mrs. Henry S. Candano,
For All Souls by Prada Saragossa Family. For Tura, Abel, and Patring by Agnes M. Canyon. For All Poor Souls in Purgatory by Mary Agnes.
Sa liwat, Diyos marhay na hapon po sa indo mga tugang, ngunyan po nasa ikatulong simana na kita kan Kwaresma. Banwaan ng Diyos, tindugpuan gawbos, asin awito niya to an awit sa pagpuon. Magsasim tumulong sa Diyos di pagkamot, sa iyang masasaranda, sa Diyos sa tuyang Ama. Sa ngaran ka namakan, aki asin kan Espiritu Santo, Amen. an pagkamuot kan Dios Ama, an biyaya ni Kristong kagurangnan, an balaog kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na hapon sa indugabos mga tugang. Diyos marhay na hapon man po, Padre. Ako unta, an sa tuyang mga kasaalan, tanganing magi kitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Nanay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kagurang nagmaherap ka, kagurang nagmaherap ka, Kristo maherap ka, Kristo maherap ka, kagurang nagmaherap ka, kagurang Kagurang na namimibi kami, naday kami pabayaan kan sa imong grasya, kundi gibuhon kaming maimbod sa banal na paglingkod, asin danay na magtao sa mo kan sa imong kusog, huli ki Hesu Kristong kagurang naniyamo sa imong aki, kaibamong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugunat niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Daniel. Si Asarias nagtindog sa tahaw kan kalayo asin nagpangadyi. Hari kami pagpabayae sagud paman, huli na lamang kan sa imong tipan. Hari paghali asa samo ang sa imong pagkaherak, huli kan sa imong katuod na si Abraham, huli kan sa imong sorgoon si Isaac, asin huli ki Israel na sa imong banal. Sinda tinugaan mo na magkakaigwanin kapag arakian, na dai mabibilang sa kadakulaan, arog kan mga bituon sa langit, arog kan baybay sa gilid nin dagat. Kagurangnan kami ang pinakasadit sa gabos na mga banwaan, kami ngunyan pinag-uulog-ulog sa bilog na kinaban. Huli kan sa mong mga kasalan. Ngunya na panahon, mayo kami nin lider, mayo nin propeta, mayo nin prinsipe, daing dolot, daing atang, daing insyenso, daing ani nin lugar na mapagdolotan mi nin tinagba. Inaako mo an kalag
nganing makamtanmian sa imong pagkaherak. Alagad huli ta inako mo an kalag na nagsosolsol, an espiritu na makapakumbaba, siring man sana sa atang nin mga baka asin rinibong mga pinataba na karnero. Lugod mapaniring an samong atang sa imong unyan. Lugod pagmarhayon mo na masunod mi ika sa bilog niya mong puso. Huli taan mga nagasarig sa imo, dai mapapasupog. Asin ngunyan sa bilog min puso, magsusunod kami sa imo. Matatakot kami sa imo asin maghahanap na mahiling an sa imong lalawgon. Hari kami pagsikwalan, kahiraki kami, huli ta ika mamomoton asin may herakon. Pahilngan sa mo ang sa imong kapangyarihan sa pagligtas, asin umawon lugod ang sa imong ngaran kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Girumduma ang sa imong mga pagkaherak kagurangnan. Giromdumaan sa imong mga pagkaherak kagurangnan. Ipahayag mo sako ang sa imong mga dalan. Itukdo mo sako kagurangnan ang sa imong inagihan. Palakawa ako sa imong katotoohan asin tukdoi ako. Huli ta ika ang Diyos na sakong para tubos. Giromdumaan sa imong mga pagkaherak kagurangnan. Girumduma na an sa imong pagkaumaugayon kagurangnan. Asin an sa imong pagkaherak puun pa kasuanoy. Sa sukol nin sa imong pagkamaugayon, girumduma ako, huli ta ika marahayon o kagurangnan. Giromdumaan sa imong mga pagkaherak kagurangnan. Marahay asin matanos an kagurangnan. Sa mga parakasala, pinapahiling niya ang dalan. An mapakumbaba, dinadara niya sa katanosan. An mga mahuyo, itinutukdo niya an sa iyang dalan. Giromdumaan sa imong mga pagkaherak kagurangnan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Lucem Tuam, Adoramus Domine, Resurrectionem Tuam, Laudamus Domine, Laudamus et glorificamus, Resurrectionem Tuam, Laudamus Domine. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. babasahon ginuno sa Ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Pedro nagrani asin naghapot kagurangnan. Kunan sa kuyang tugang magkasala sa sako, pirang beses ko siya dapat napatawadon. 7 beses si Jesus nagsimbag. Bakong 7, kundi 70 may 7 beses. Huli man sa nakaini an kahadean kan langit nakakabaing sa hade, nabuot na makipaghusay sa iya mga surugoon. Sa pagpuon, dinara sa iya ang sarong surugoon nan utang milyones. Huli tadayng ikakabayad, an hade, nagbuot na ipabakal kaibaan agom, an mga aki patin ang gabos niyang rugaring tanganing makabayad. Ang surugoon nagluhod sa pamitisan kan hade, asin nakimaherak, maherak ka man sako, tawi ako nin panahon asin ang gabos na utang ko sa imo sa kuyang babayadan. An hade na herak, pinahali ang surugoon, asin ang utang niya pinatawad. Alagad, pagluwas, nanumpungan kan surugoon an sa iyang kapwa surugoon na may utang man sa iya. Tinuok asin sinabihan, bayadi ako kan utang mo sako. An kapwa surugoon nagluhod sa pamitisan, asin nakimaherak, maherak ka man sako, tawi man ako nin panahon, tababayadan taka. Alagad naghabo, asin ibinabilanggo, sagkod na makabayad. Kan ini maisihan kan mga kapwa surugoon,
sa indang ikinamundo asin ang nangyari, inusip sa hadi. Ipinaapod kan hadi ang surugoon asin sinabihan, daing supog na surugoon. Huli ta ika nakimaherak ang gabos mong utang sa kuyang pinatawad. Bako daw na dapat kaman na maherak sa kapwa mo, surugoon, siring na ako naherak sa imo. Anhadi na anggot, ipinabilanggo ang surugoon, sagkod na mabayadan ang gabos niyang utang. Siring kaiyan ang gigibohon sa indo kan sakong langit no na ama. Kunda inindo patawadon, nintudok sa puso an sa indong tugang. An maray na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Diyos maray na hapon giraray sa indugabos mga tugang. Saro po sa petisyon na kasabay sa pangadjing ama niya mo, iyo po ang manunungod sa pagpatawad. Sabi ba nga sa pangadjing Our Father, forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Mga tugang, ang pagpapatawad po sarong gawi na nasa sentro kan buhay kan mga Kristiyano. We become more human and godlike when we forgive more. Mas nagpapatawad ka, mas nakakaarog ka sa Diyos. Mas nagiging maray ang pagkatawo mo. Mga tugang, sa satuyang binasang Santo Ebanghelyo, nagtao sa sato ang kagurangnan nin tulong importanteng bagay manunungod sa forgiveness o pagpapatawad. An enot, ang Ebanghelyo nagsasadol sa sato that it is necessary to forgive. We are not given the option to forgive or not to forgive. Ang sinabi sa napukan Ebanghelyo, magpatawad ka sa imong sa kapwa mo na may sala sa imo. Daing opsyon na tinao. So kaipuhang kitang magpatawad pirmi, ninulitaan sa tuyang Diyos, mapagpatawad. Kaya kitang mga aki niya dapat makaukod man na magpatawad. So iyon ang enot na pagirumdum ka ni Ebanghelyo. Anikadua po na pagirumdum sa satuya, forgiveness must be endless. Ang pagpapatawad da apo, daing sokol, daing pigbibilang. Old Testament says that a man can forgive 3 times. Pero ano ang ginibo ni San Pedro? He wanted to impress Jesus. Kaya sabi niya kay Jesus, kagurangnan, dapat na magpatawad 7 beses, dinagdagan niya itong nasa banal na kasuratan. Pero ano ang simbag ni Kristo? Si Kristo dahil na-impress sa iya, itong pa-impress ko ta ni San Pedro. Para kay Jesus, ang 7, kulangon pa. Ninulitan pagpapatawad, dapat daing limit. Sagkod buhay kita, dapat nagpapatawad. So yun po ang ikadua na mensahe sa sato. Ang ikatulo po, forgiveness must be complete and total. Pag nagpapatawad, dapat bilog, kumpleto, udok sa buot. Ano mo't sabihon? When we forgive, we should not discuss the wrong anymore. When we forgive, we begin anew without resurrecting the old pains. Ang problema sa to, halimbawa, ang mga mag-agom, may sala so agom na babae may sala so lalaki sa agom na babae. Naghagad kitawad, pinatawad na kan babayi. Pero after a while, may naginip mo naman na sala, ay babalikan na naman kan agom na babae so dating sala kan sa iyang agom. Kaya ano kan bagan iriwal, nagpaparadarakula, tas so dating kasala na pinatawad mo na, uunabihan mo na naman. Ang pagpapatawad ba kung arog ka yan? Pag pinatawad mo na, dahil mo na pagpaparabalik-balikan pa itong dating atraso sa saimo. Inulita pinatawad mo na,
dapat closed book na iyan. Dahil na dapat pig-uurulayan. Mga tugang, ang pagkamuot susog sa katukduan ni Kristo dapat unconditional. Alagad ang pagpapatawad po bakong unconditional. Jesus sets certain conditions before forgiveness can be given. Ano ang mga kondisyon? Not, you have to ask for it. Because how can you be forgiven if you do not ask for forgiveness? So, ano ta kondisyon? Tanganing mapatawad ka, dapat magpakumbaba ka, maghagad ka nin tawad. Paano ka papatawadon kan Diyos? Kung di ka nga ni tatao magtaram ki, I'm sorry, di ka tataong maghagad kitawad. Ang ikaduwang kondisyon, sabi kan Ebanghelyo, you must be ready and willing to forgive others. Tanganing patawadon da kita kan Diyos, dapat tatao man kita magpatawad sa kapwata. As in, ang ikatulo na kondisyon, we must be ready and willing to love. Narurumduman po nindo itong istorya ni San Pedro. Aram tabaga si San Pedro, pinagnigaran niya ang kagurangnan 3 beses. May atraso sa kay Kristo. But after the resurrection, nagsabatan girari sindang duwa. Kang nagsabatan sinda, daiman siya siningil ni Kristo ka itong atraso niya. Hinaputsan na siya ni Kristo. Sabi ni Kristo kay Pedro, Peter, do you love me? Iyo ang suhapot ni Kristo. Mga tugang, a loving heart is a precondition to forgiveness. Those who do not love cannot be forgiven. And those who do not love cannot forgive. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansako, an sa indong atang, ako man kan Diyos na makakamhan. Ako man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot Para para sa sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kagbilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, itugot mo sa mo na ining dolot nin kaligtasan, maging panlinig kan sa imong mga kasumbikalan, asin pagpahuyo kan sa imong kapangyarihan, huli ki Kristong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanasin daing kasagkoran. Binuot mo na magpasalamat kami sa imo sa pag-abstinensya. Tanganing huli ka ini, madaugming mga parakasalaan kapaabaw-abawan, asin sa pagdolot nin kabuhayan sa mga nangangaipo, makaarog kami kan pagkamarahayon mo. Kaya kaiba kan mga daimabilang na angheles, sarong tingog kaming nag-oomaw kan sa imong kadakulaan, asin sarabay kami na nagrorokyaw. Diyos di mga ang langit kasi
sa imong kamurawayan. Usana, usana sa kaitaasan. Usana, usana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi, sangharan kan kagurangan. Usana, usana sa kaitaasan. Usana, usana sa kaitaasan. Usana, usana sa kaitaasan. Kagurang nani kananggad, an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kan ambon kan sa imong espiritu, tanganin para sa mo maging hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay. Pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, magkakan kaini, taini an sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipan, napapabuloson para sa indo, para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, Pinapamaretanya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, sa sagud na ikaw magdato. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Kami na nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imo simbahan sa bilog na kinaban, papagdanaya sa malodok na pagkamuot, kaiba kan samuyang Santo Padre na si Francisco, kan samuyang obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an samuyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan kaligtasan, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Uli sa iya, sa kaiba niya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, ang gabos na kaumawa na sin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daganin siring sa langit.
an samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Hulita sa imo an kahadayan, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurang nani ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita nin katuninongan. Peace. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. At amanon manlugod kita kan hawak asin kan dugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, ang banal na pakisumaro, sa misteryong ini magbuhay sa mo, asin magtao sa mo, siring man nin kapatawadan, asin kalasag. Huli ki Kristong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos. We thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triumphant one God. You gifted us with Saint Anthony to be your instruments of peace. Saint Anthony of Padua, we implore, oh, teach us how to live the gospel way of life. You're chosen by the Lord to lead us on to the path of life in simplicity, humility, and joy. To the path of life in simplicity, humility, and perfect joy. Announcement po, kung sino daw po magpapabless for the board exam, papunta na lang po dito sa likod. Thank you.